sellist rasket tööd tegema, ei saa saata inimest, kes ei ole selleks, ütleme, psüühiliselt valmis. Kui palju selliseid lugusid on veel rääkimata? It's a gripping thriller based on a true story. It's tense, it's got that British comedy humour. Oh my god, so good. Best thing I've watched in a long time. Legendsit on võrreldud nii Narcose kui ka Peaky Blindersiga ning sellest räägitakse kui ideaalsest seriaalist, mida ühe õhtuga läbi vaadata. Muideks Legendsit saate vaadata Netflixist. Telia Stream Trio TV paketiga saad Netflixi hea pakkumisega. Need, kes seda seriaali aga näinud on, küsivad kõik kui ühest suust, et kuidas on võimalik, et kõik need sündmused on juhtunud päriselt. You think a few customs officers can take on the biggest drug gangs in Britain? Absolutely. Et aru saada, kuidas asjad tegelikkuses olid ja kui suur osa on seriaalis juurde pandud, pöördusime Põhja prefektuuri kriminaalbüroo juhi Rait Pikaru poole, kes on politseis töötanud tänaseks 24 aastat. On see asi, mis Eestis ka igapäevaselt toimub? No, võib-olla igapäevaselt on palju öeldud, aga kui võtta lahti ka näiteks avalikustatud kohtutoimikuid, siis seal tegelikult leidub päris palju viiteid politseiagentide kasutamisel. Tippkurjategijate, tippkuritegelike gruppide jaoks täiesti üks selline võib olla toimiv meede. Legendsi lugu rullub lahti 90ndate alguses, kui Suurbritannias toimus plahvatuslik heroiini sõltuvuse kasv. But at war against drugs, against those who produce drugs, against those who peddle drugs, against those who launder the profits of the drug trade. 10 aastat hiljem Eestis fentanüülidega suhteliselt sarnane olukord, et täiesti tuli tuttav ette, kus inimesed surid, aine oli tänaval massiliselt kättesaadav. Selle filmis kirjeldatu oli siis selline üks teatraalne viis, kuidas siis tippudeni jõuda, aga kas on ka tegelikult meie igapäevatöö osa, et kui me räägime narkokuritegevusest, siis me tegelikult otsimegi neid, kes on selle kuritegeliku ahela kõige kõrgemal astmel. Kogu loo teeb eriti uskumatuks see, et sellesse heroiini vastasesse võitlusesse värvati tavalised tolliametnikud, kellel puudus pädevus ja varasem kogemus selliste operatsioonidega. What have I done to deserve this? Nothing, that's why it's called random. You love this, don't you? Your little uniform, your little bit of power. Any sharp objects, jah? Kuidas see päris elus, kas teil ka siin, koridori peal ringi jalutades võib sellist plakatit näha, et kandideeri? Päris sellist plakatit mina näinud ei ole, et kuidas see meil sees käib, see on natukene jälle õrn temaatika, aga ma arvan, et mõte oli küll selles, et eks otsitakse selles mõttes heas mõttes seikleja hinge, et kes on valmis tulema ja tundmatus kohas ette hüppama. Selle konkreetse loo puhul vähemalt filmis oli tehtud see nii, et selle meesterahva naine oli ka suhteliselt teadlik, et kuidas sellega päris elus on, kas tegelikult üldiselt pered ja sellised lähiring teavad üldiselt, et millega kaaslane tegeleb näiteks? Ma arvan, et pigem ei pruugi teada, aga sõltub ilmselt inimtüübist, aga ma arvan, et see on kõigil osapooltele turvalisem, kui ei teata. Kui te selle seriaali peale mõtlete, mis on võib-olla need aspektid, mille puhul te mõtlesite, et võt nii küll päriselt ei ole? No võib-olla mõned momendid tulevad meelde, et kuidas seal siis kuritegelikus maailmas tõestati siis selle politsei agendi sellist usaldusväärsust. Was that? I know you're brave, but I needed to know if you could fight. Now I do. Täitsa mõistan, et see testimine ja taustakontroll, et kuritegeliku maailma poolt selline vastutegevus on täiesti reaalne ja iga ametnik on väärtuslik ja panna teda kuskile kuulirahe alla tundus natukene veidi üle võlli, aga ilmselt see võis ka nii olla. Kui muidu on sellistes operatsioonides osalemine ülisalajane, siis nüüd, aastakümneid hiljem, on üks asjaosaline otsustanud rääkima hakata. Sarja peategelane kannab nime Guy Stanton ning kuigi see pole tema päris nimi, siis ajalehes on avaldatud selle karakteri taga olevast inimesest pilte. Temaga on tehtud intervjuusid ning ta on kirjutanud sama varjunime alt ka raamatu, mis kogu seda seriaali inspireeris. Kui tavaline see võib-olla on, et niimoodi see päris inimene tuleb päevavalgele ja räägib ära, et selline lugu juhtus?
Ma arvan, ma pean inimesi kurvastama, et Eesti mastaabis ma ütleks enda teadmise järgi, et need parimad lood tegelikult jäävadki väga pikaks ajaks saladuseks ja need tõelised kangelased seal taga väga harva räägivad, mis tegelikult juhtus ja kuidas see töö päriselt käib, et kõige paremad lood jäävad ikkagi nii-öelda kitsasse ringi. Hoolimata sellest, et ta on avalikult enda fotosid jaganud, siis üldiselt on ta siiski jätkuvalt väga ettevaatlik. Ka selle ajalehe jaoks tehtud intervjuud kirjeldas ajakirjanik järgmiselt. Me ei kohtunud näost näkku ja Zoomi kõnes oli ta kaamera välja lülitatud. Eestis on meil selliseid töötajaid, kes peavad iga päev üle õla vaatama. Ma arvan, et mitte, et isegi kui meil on olnud mõni edukas selline siis realiseerimine või kuritegeliku võrgustiku lõhkumine, siis isegi kui on teada, kes need ametnikud seal olnud, siis me naudime praegu sellist turvalisust, et ma arvan, et kellelgi nagu suurt muret tegelikult olla ei tohiks ja ma ei tea, hetkel ei tule küll ühtegi juhtumit meelde, kus oleks nagu konkreetselt sellise töö eest kedagi rünnatud, et ma arvan, et me nagu naudime seda natuke teistsugust ja turvalisemat elu ja kurjategijad mõtlevad ka rohkem nagu see mõttes äri peale või oma musta äri peale, et ega selline kättemaks ametnike vastu toob mingisugused negatiivsed tagajärjed nende rahalistele sissetulekutele vähemalt ja vabadusele ka tõenäoliselt. Aga üllatab see teid, et nii-öelda selle päris inimese foto on kuskil niimoodi prinditud, et mõtlen nime avaldamisega, ta on näiteks väga ettevaatlik olnud, aga et niimoodi foto ajalehte saate? No jällegi ma arvan, et see ajaline mõõde on see, mis määrab, et kui me räägisime mitukümmend aastat hiljem, et see on selline juba ajalooline temaatika, et ma selles mõttes mind isegi väga ei üllata. Ja olgem ausad, ega see pilt ei ole ka nüüd väga palju ütlev. Guy Stantoni varjunime taga olev mees on looga avalikuks tulemist põhjendanud ise järgmiselt. Me räägime nüüd 35-40 aasta tagusest ajast. Paljud päris gängsterid on nüüdseks surnud. Paljud neist olid minu vanused ja on nüüd vanemad, juba 70 või 80-ndates eluaastates ning pole enam need jõud, mis nad tol ajal olid. Sest üpriski ikkagi ju salajasest asjast on tänaseks valminud selline suur Netflixi seriaal. On see mingil määral nagu ohtlik samm ka? Ma ei ütleks, eks need politseiagendi kasutamine, informaatorite kasutamine, see on nii paljude krimifilmide motiiv, et see toimib endiselt, et see on vaatamata lugematutele filmidele, et ma arvan, et see ajaline mõõde ka, et kui me räägime seal 90-ndates juhtunud just, maailm on nii palju muutunud, et meil on tehnoloogilised võimalused hoopis teistsugused, ma ei näe seal nagu väga suurt ohtu meie meetoditele ja taktikatele. Kogu seriaali fookuses on tugevalt ka see, millise jälje selline töö inimesele jätab. Kui keeruline on sellist selle puhul siis suurt nii-öelda edulugu, aga ka üldse selliseid kogemusi hoida nii-öelda saladuses ja enda sees? Raske vastata, et sõltub inimesest, ma usun, aga paratamatult ma arvan, et mingi soov jagada lugu, jagada muret, seda, mis on hästi halvasti läinud, sest väga paljud juhtumid ka ei lahene nii roosiliselt nagu siin oli, et ma arvan, et selles mõttes on hea, kui need saavad mingis ringis läbi räägitud ja ma usun, et siin on meil nagu endas organisatsioonis see saab kolleegidega suhelda, on võimalik mingit psühholoogilist abi otsida, et see tugi peab olemas olema. Ajalehele antud intervjuus rääkis mees ka detailselt, millised tervisemured teda tabanud on. Arstid võtsid vereproovid ja ütlesid, teil on leukeemia. Mul on see ikka veel ja see on ravimatu. 2 aastat hiljem diagnoositi mul soolavähk, siis diagnoositi mul maksavähk, siis tekkis keemiaravist kogu keha põletik ja ma pean kepiga kõndima. 3 aastat tagasi oli mul insult, mis halvas mu vasaku poole. Ning arstid arvavad, et kogu see rodu haigusi võib olla seotud just tema karjääris tekkinud stressiga. Ja ma seda täiesti usun tegelikult, et see pinge seal nii-öelda kuskil legendeeritult tegutsedes paratamatult on olemas, et seda, kes sellist inimtüüpi ilmselt, kes suudab seal täiesti nagu distantseerida ennast sellest stressist, et ma ei usu, et on olemas. Pärast mitmeid 10 aastaid stressi tervis ei pruugi vastu pidada. Seriaali esimese hooaja edu taga näib olevat see, et lisaks märulile näeme me seriaalis nende inimeste päris elusid ning seda, kuidas see mõjutab nii neid kui nende peresid. Ning samal ajal on meil kuklas teadmine, et need inimesed eksisteerisid ka päriselt.
spekulatsioonid teise hooaja kohta juba käivad, kuid hetkel midagi kindlat teada ei ole. Kuid kindel on see, et kui Legendsi esimene hooaeg pani vaatajaid küsima, et kas see kõik sai päriselt juhtuda, siis järgmine küsimus on ilmselt juba see, kui palju selliseid lugusid on veel rääkimata. Võib olla ka siin nagu Eesti kontekstis selliseid rääkimata lugusid. Ma isegi ei oska hinnata, ma arvan, et kui mastaapsuse mõttes on neid võib-olla paar, et meenuvad ka siin suuremad narkojuhtumid võib-olla, mis on osaliselt räägitud, osaliselt mitte räägitud, aga ma arvan, et nii mõnedki olulised juhtumid on tegelikult jäävadki saladuseks, et kuidas päriselt nende kurjategijateni jõutud. Ja ma arvan, et nii on hetkel on parem, las aeg läheb mööda.